no mós iha rai-liur. Ohin iha sidade Dili, hanesan loron espesiál ida ba ita hotu atu asiste atividade Festa Demokrasia. Ita hatene katak ita-nia partidu, partidu boot, partidu Fretilin, ohin halo komísiu nasionál iha sidade Dili. Ita hatene katak oras ne'e daudaun militante sira komesa rabat mai fatin konsentrasaun ba komísiu nian iha Tasi-Tolu Dili. I iha atividade ida-ne'e ita sei bá ko'alia direta ho parte Fretilin nian, iha ita-nia sorin iha señór Leandro Isaac. Loron di'ak, señór Leandro. Loron di'ak. Hai, señór. Señór, bele esplika uitoan situasaun saida maka sei la'o iha loron ohin ida-ne'e? Bom, hanesan iha introdusaun ne'ebé ita hatete, ita tama iha Festa Demokrasia. Estadu de Direitu Demokrátiku. Ida-ne'e hakerek nanis iha Konstituisaun RDTL. Ne'ebé, ohin ita realiza festa boot ida-ne'e, demokrasia, demokrasia. I Fretilin nia atividade polítika durante faze ida-ne'e, komesa iha dia 18 liubá, sei to'o dia 18 bainrua, baintolu. Baintolu. Ohin, hanesan ita hatete tiha ona, Fretilin sei hala'o ninia komísiu nasionál iha Tasi-Tolu. Hodi halibur ninia militantes, simpatizantes, apoiantes tomak iha munisípiu Dili ninian. Ne'ebé oras tan, hanesan imi bele asiste saida mak sei akontese iha Tasi-Tolu ne'e. Ita hatene katak tempu atu besik, komísiu nian atu besik hotu ona. Pesoalmente, oinsá ita-boot nia observasaun ba atividade partidu Fretilin nian iha territóriu laran tomak? Bom, se ha'u Fretilin, ha'u tenke ko'alia ba Fretilin. Duni ha'u otimista. 100%. Ho avaliasaun ne'ebé ha'u halo durante tempu ida-ne'e tomak, ha'u hatete katak ha'u fó vitória ba Fretilin. Tanba ha'u servisu ba Fretilin, i ha'u, se servisu ba Fretilin, ha'u tenke hatete katak Fretilin manán. Maibé, maibé, ita tenke iha hanoin ida katak, ho portugés, lian portugés dehan, o povo que mais ordena, povu mak sei deside, iha dia 21 de maio, loron ida tuirmai. Relasiona ho atividade ohin, sá mensajen mak ita-boot sira husik hela ba militante Fretilin nian iha rai-laran no mós iha rai-liur? Ha'u-nia tanba esperansa kona-ba mudansa, militantes, simpatizantes, apoiantes i povu tomak Timor-Leste atu akompaña nafatin programa ne'ebé mak Fretilin halo. Entaun, programa ne'ebé Fretilin halo ne'e ba povu i la'ós ba lideransa Fretilin, la'ós ba grupu Fretilin, la'ós ba família Fretilin, maibé ba povu Timor-Leste tomak. Ida-ne'e mak ha'u hanoin katak povu tomak, em especial simpatizantes, militantes, atu akompaña atividade. Di'ak, maluk sira hotu, ita hatene katak partidu Fretilin ohin sei halo sira-nia komísiu, i oras ne'e daudaun militante sira komesa rabat, besik tan mai konsentrasaun iha Tasi-Tolu. I hanesan foin daudaun entrevista ho parte Fretilin nian, señór Leandro Isaac, otimista katak vitória ida ne'ebé maka Fretilin sei hetan, vitória ba povu Timor-Leste. I to'o ba ida-ne'e ita-nia entrevista badak, keta haluha akompaña nafatin ami-nia transmisaun direta sira tuirmai. Oke. Obrigadu, Pak. Obrigadu, obrigadu demais, pai. Obrigadu. Obrigadu. Obrigadu, não, camarada. Ah, tá bem, tá bem. Di'ak. Ida-ne'e situasaun atuál iha Tasi Tolu. Militante sira kontinua rabat tama. Múzika animasaun mós la'o daudaun. Ida-ne'e mak situasaun atuál iha Tasi Tolu. Múzika kontinua anima militante sira. I tuir informasaun ne'ebé ita rona katak estrutura nasionál sira prepara daudaun atu rabat mai iha Tasi Tolu. Tanba ne'e mak oras ne'e daudaun iha Tasi Tolu, militante sira komesa rabat daudaun mai. Halo. Ya, maluk sira, oras ne'e militante sira husi partidu Fretilin komesa tama ona iha terrenu. Ita haree katak ida-ne'e hanesan primeira parte, ne'ebé mak foin mak tama. I tuirmai sei nadodon mai beibeik. Toma estrutura nasionál, oras ne'e preparasaun hela atu besik mai iha fatin komísiu Tasi Tolu. I ida-ne'e mak ita-nia situasaun atuál iha Tasi Tolu. I tuirmai keta haluha akompaña nafatin transmisaun Timor Post nian. Transporte roda rua, roda haat, ha'u para hotel Tasi Tolu. Bem-vindo. Kabaru sira ne'ebé lori motór no karreta oan nian, transporte roda rua no roda haat, hotu bá para iha Lagoa nia oin. Favór ida, motór sira klaran ne'e para hotu iha Lagoa nia oin. Kamarada koordenadór MPT nian, ho ninia ekipa tomak, favór ida. Bá foti, bá foti. Kamarada sira ne'ebé lori motór no karreta, halo favór lori motór para hotu iha Lagoa nia oin. Ema mak mai karreta hela, motór hela. Sente ba manas kali, kalau sira haree iha Lagoa. Ne'ebé ita haree tasi besik hela, Tasi Tolu mós iha, Tasi Lagoa mós iha. Sira haksoit, haksoit. Sente ba manas kali, favór ida bá tiha Tasi Lagoa ne'ebá. Malirin furak mate. Mai ita hamutuk ida ona hakarak lai, kamarada sira. Libera. Libera. Akas. Hitung. Kamarada sira, motór, kareta ba para tiha. Kamarada ne'e, ita live hari apa? Imi na'in-haat rona ka lae, na'in-haat rona ka lae? Ne'ebé ne'e fatin. Komprende ka lae? Tuur, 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 tuur. Tira na mana, tira, tira, tira. Tidak, silakan dia live la beda ona. Emang dua ini kita lah ya.